Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Las Adjacent Connection Radio Philippines Standard Time silawat mayong gabi na naman Bacolod, Pilipinas kutob balabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Inyo pala tuntunan Action Night Patrol. May 25 minutos na gid lamang ang ato sa nga pagpangalagad subong adlaw sang Biyernes. Temporaryo naman kita nga nagpungko diri sa trono. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Eric Magbanwa. Hasta kita sa tak ng alas 10:30. Palatuntunan Action Night Patrol. Babatian na naman sa pagplastar sa mga balita, mga follow-up reports sa ato sa mga Action Unit Reporters. Sa ato sa mga patrol, sa ato sa mga News Center. Babatian dugay-dugay. Kamusta nga ato sa mga ka-aksyon nga bago lamang nakatapos pulo panyapon, nakatapos timo-timo. Sa ilang sa nga tag sa mga puloyan, kag kalabanan sigurado mga ka-aksyon nga ara na nagahilay-hilay, kag nagapiyong-piyong na. Agod nga makatipo naman sang puwersa sa pagtrabaho kaskas buwas nga adlaw. Ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa gihapon ginabantayan. Bangod sa mga adlaw, ang record nagapakita nga ara na sa 10,343. Ang kanamuon sa COVID-19 positive cases. Ang nag-ayo 1,618. Ang mga nagkalamatay 685 na. Ang kalulbaan maka-aksyon among lugar sa probinsya sang Cebu. Kaya nga probinsya sang Cebu maka-aksyon naka-record single day 200 ang kaso mo sa sulod lang sa isa ka adlaw didto sa probinsya sang Cebu. Ang Mayo 7 maka-aksyon nagtatak ang 200 nga new cases sa probinsya sang Cebu. Ang kaso ni Ilato, 1,288 na. Sos kakululbaan ho. Ang Department of Health paagi sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nagasiling mga kaaksyon nga too early, temprano pa nga hambalon.
ngang probinsya sa Cebu. Amo ang Philippine New COVID-19 Epicenter. Hindi pa panahon para hambalon nga amo ni kag kaugon ang probinsya sang Cebu bilang COVID-19 epicenter. Kurti lang tawan nyo balaho. Mag-amo ni maka-aksyon kakilibot sang kanabuon sang kaso 200 mo sa sunod lang sa isa kaadlaw dito sa probinsya sang Cebu. Na nga nagdamo ang kaso maka-aksyon sa COVID-19 dito sa probinsya. Hambal ni Vergere. Ang nagpasaka mga kakson sa kaso amo ang mga nagpositibo nga mga personalidad nga mga tao ara sa sulod sang prisuhan sa mga ginatuwag nga enclosed facilities. Ang prisuhan ting ratio kon nakadamoon sang priso sa pungsod Pilipinas sa magahambalan. Way gani iguro prisuhan diri nga insakto ang kadamoon. Ang iban gadululuble, ang iban gatirepli pa. Ay problema. Kaya mo din nga ang testing capacity sa probinsya sang Cebu. Pumalin sa 90 ka-test kada adlaw. Ginapasaka ini makakson sa tub-tub 600 ka-test kada adlaw. Siyempre, lang mo na karon kon pabilin mo gyapon sa 90 ang ating kaso ho. 1,288 na. Tuman kakululbaan. Nangaton dari ang makakson, te concern man kita sa mga nagabalalik dari nga mga residente sang Negros Occidental halin sa probinsya sang Cebu. Damo pabaya ang mga Negrosano dito sa probinsya sa Cebu nga nagatingwa nga makapuli balik dari sa Negros Occidental. 10 minutos nakaliga sa tak ng alas 10 Action Radio Philippines Standard Time. Nagapasalamat kita temprano pa in advance sa mga nagabaritor sa ato sa nga live stream. Dugay-dugay tingwaan naton maka-aksyon nga ma-acknowledge ka mo dugay-dugay. Ang gining balita ng mga may katarang sa SAP distribution bla. Ang sentro sa balita subong ang ginapatigayon na nga investigation kag patigayonon pa. Man ang umpisahan na kag may nasampulan na. Ang Negros Occidental maka-aksyon nagasikat kung investigation sa payout distribution ng paghahambalan. Kabati daw mo ning una nga probinsya sa Western Visayas nga mayara sa nasampulan. Kagin pa sa kaanagin sang kaso, kapitan. Laki pa ang isa ka empleyado sa DSWD. Kag may isa pa ka sibilyan dito sa Southern Negros. Ginkasuhan gid sila ya. Tisiban nga mga lugar anong balita angot sa payout distribution dito sa bahin sang syudad sang Quezon. May ara asawa sang kagawad sa barangay na videohan sa dakwaan sa recorded video. Ang nagawakal gid siya sa video. Pangayo siya 500 pesos. Sa 6,000 pesos mapation gid ang ambalya. Siling dapat may 500 pesos ka mo ay ihatag sa donasyon sa isa ka grupo o kon organization. Pation gid sa video nga nakuha maka-aksyon. Although ginaayo niyo para ihatag donasyon sa isa ka grupo o kon organization, violation gapo na ay kalaro mag-aksyon na saad sa Memorandum Circular sa Department of DSWD nga ang 6,000 dapat 6,000 gid kag hindi dapat pagbuhinan. Hulatan nyo lang na ang competent authority nga mag-usisa sa inyo, mag-imbestigar sa inyo. Damo pa sa nakalinyada. Hala, sigihan nyo.
Alas 10:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ato sa nga patrol temprano pa nga naglambi ang mga kaaksyon sa pila ka mga mayor nga dalanon. Diri sa Bacolod City, may pila na gid lamang kadlaw ang hulaton naton. Magabot ang period sa implementation sang Enhanced Community Quarantine sa sunod sa Bacolod kag General Community Quarantine sa iban nga mga lugar nga sakop sang Negros Occidental. Damo na gid man ang nagapati. Dati ginabutang nila sa pensar nila nga ang implementasyon sang community quarantine tilaban-laban ma JCQ gyapon palawigon. Yamo na nga temprano pa nag-preparar naman ang kalabanan ng mga kaaksyon ta dari sa probinsya kag syudad sa Bacolod. So laban-laban mga kaaksyon JCQ o implementation gapon amo nang ginapatihan sa nga kalabanan nga may extension tob-tob sa Mayo 31. Pero hulaton tang official nga announcement gid. Kaya ginhulat pang guidelines nga magahalin sa National Interagency Task Force. Aber unahon tanay hibalon nano ang naobserbahan sa ato sa nga patrol with Action John Diaz. Sa patrol Action John mayong hapon, please come in. Mayong gabigli, Baw nano man ko man. Tulo pasensya lang gid kay naanad to sa hapon Mayong gabi Action John. Gabi sa tatanan nga mga kakson nga nagaginual sa mga talanon mga ito. Ganyan rin po ang mga ito ay nagagurus ang gao dabi ko nga sa lakyan sila makitaan sa mga dalan. Sila di karoon nga gabi mo na nag-irinaway, nag-dinugsing sto asong dalan. Natingala mo guro Action John ang mga ido nga silingya daw ay ta makita tao diaw. Lagaw to be. Ato di. Amo nang ido guroy. Ito ay nari karoon gabi. Gabi nga rin sa dalan. Oy tao di, may ubog. Di nga lugar na. At dito rin along Burgos area. Pero ay masyado, Action, marang nga mga nagabiyahe nga daan. Magaginuan ang mga ito is playbot. Lang taon mo naman. Hindi, way mo sa makitaan nga tao sa playbot mo, kundi sila na lang magampang. Base kon wadaan Action John pagkaon na kay base kon why sila natin kan andamog bla kay garutay nga daan kag kaninit sang kalan onsbong. Problema ko nga kaon ang ilang amo sila pa may Gani man Amo na lang Indra, no? Hindi, way makaon ng iban sila pagidabit mga sapat inigapangita na lang man sila na bismo pa ita Action ma para makaon sila mga baton nga report nga mga problema sa mga relief goods so especially nga pandemic nga ini ito na mo nga rason ko nga medyo ginakulangkid man ang mga pagkaon may ginakita ko dito e-bike ni Guro may ara sa karga 3 kabilog nga mo may e-bike pa niya man hindi mo gano'n opisyal ni Guro nga nagalibot ni wala pa social distancing at tinapikana ipos lang apa to padulong area sila sang Burgos Locsin sa atong dadalong dampi Action Mar no nakita naton karon nga gabi dire wala naman yung pato kay ina nagkatotatublas may mursa may gabi lang dra sa tong area oy gani ban ano to po sa mursa man nakakulbaan to sila kabalo Action Mar may ginlubong ko na dito sa may public cemetery public cemetery, pila naman ka metros, siguro, kilometrong kalayoon, dra sa may provincial highway, mga barangay Blumentritt. Amo na lang skills ang dalan, gid, no? Muna lang may mga baligyaan, mga kalendarya. Why ang inang sementeryo, Action John, amo na sang why pader? Why pader. Kalendarya, mga napanso na. Amo na sa Action Mar, no? Lapit-lapit lang gid sa mga pumuluyo dira. Yung problema ito kay naka-ekonomi ara ginlubong nga isa ka of course patay nga may sakit ko pneumonia ini siya. Dali na isa sa may regional hospital di ba? Di mo itong ilay ngamin ang ilay nga pag insindi yung silang protocol ko na dapat ko no i-cremate mo nabi. Mo na rason nga ko nga gaangal to sila kay ina wala nabot sila dira kinakulbaan nila kay tinigto ginlubong na libla ko na mag-test positive kaya ato tuyagli sulod sang patso ginula to man ang resulta sa swab test in Action Mar nalabot sila subong daan General Community Quarantine sa Morsa silingon tamo allowed ka makagwa bla di ko may magkatot sa patso kung ka magsolusyon dito kag masibla awitan to dampi dito sa iya ginakamtahan tingnan mo na ginakulbaan sang karamaan Action Mar no
hopefully buwas masolbar inang problema dito mismo sa Banwa sang Murcia. Isa kaling katuan man naton sa mga po na po dito sa area sang Purok Kotandako Barangay Mambulak Salad sang Silay. Atong isang ka-pension house gamiton nila nga bilang quarantine area. Iklip to sa mga may nakaabot ha ng balay preparasyon to tani nila, no? Hinamo to na istorya nato si Silay City Mayor Mark Goles nasa ka mga pagpatag sa mga pumuloy action mar especially ang ambal niya ini preparasyon pa man lang so kinanan og yunan sa mga pumuloy dira sa area Purok Dakotandako kay para matagayon ina dira kay naman niya papuli abi nga sila inon na makiter para hindi man tumayawan ang taga-Ibi Magalona kay Traction Mars sa mga ginapang PUM nga gina-quarantine sunod sa 14 ka adlaw, no? Di ba, pamatiyan na to si Silay City Mayor Mark Goles. Is this a plan or initiative or ano naman of compliance? This is a compliance. So, ining ginahimo naton, compliance ini sa mga kauturan naton, especially mga OFWs or mga stranded nga mga silaynon, nga kinahanglan magpuli nga wala sang pulian ha. Nga kung antis la magpuli sa balay nila, nga naka-quarantine la sa lugar nila, protocol man naton nga i-quarantine sila dire sa ining nga lugar. So, it simply means, Mayor, nga this is preparation once may makapuli. Yes, So, this is a preparation. wala pa ta number ya kung Wala pa gani ko binabaton nga mga OFWs or mga taga-silay nga kinahanglan magpuli. But once may ara, at least may facilities na kita for them. They have a home already. Kaya hindi ko man sila pagpapulion sa barangay nila nga hindi sila pag-i-quarantine di sa isa ka lugar for 2 weeks. So, ang matabo ni Mayor, once halin sila, for example, from Manila, ang matabo madiretso di sila sa quarantine center ninyo. No? Dire sila, Mayor, diretso from Manila, diretso sila sa quarantine center sang sila, hindi na magdiretso sa Ibi Magalona pa. Yes. Muna. Kinahuya na ko to si Ibi Magalona, gagutok na to sila. So Meaning, ang inyo- we have to come up with our own quarantine area. That is your major Yes. plan. So, mga silay nun nga kinahanglan nga naka-quarantine na para hindi sila pag malisyahan sang panimalay nila i-quarantine naton sila for 2 weeks. So amo ni nga gina-prepare naton ining facilities dire. Mayor, ng assessment sa natabo sa bunga Panginoon, it was already agreed or ano na final? Yeah, ang nami sini because may consultation sa tawo, may information dissemination nga antes kita magtikang sa isa ka butang, gina-inform ta anay ang mga community. Kay without the support sang komunidad, hindi maging successful ang plano sang isa ka LGU. So diri mo makita nga consultation first before we take action. That is why nga gapati ko nga maging madinalagon ining ginaplano naton because napaintindi naton sa mga kauturan naton ang matabo. You said, Mayor, hindi rin yung party diri sa Purok Dakotan, but it's for the whole sila. Yeah. Message sa tanan. Yeah, this is for the whole Silay. That's why nga I'm doing this not only for Sitio Dakutan but for the whole Silay City constituents. Yeah. Sige. Mayor, thank you, Gid. Madamo So naman na si baka Silay City Mayor Mark Goles naman ang iyabing reminder sa mga pumuloy sa sunod sang Silay, no? May report pa kita ganing inabaton dikto ko samtang nagatinerta to. Do kagabi ko no miyara naman ko nga nagkawat-kawat puli dira sa Mambulak na naman. Kaya ko sa isa ka I think pa boat pero confirm na naton na ibaluan ko no mga pumuloy dira man mismo gipabalik to no kuno nila sila na professional nga saway nga puli kamo to. Nakamakmiras ka para magsulod hindi ka mo pwede ka kalabot kay kabalo ka mo naligad naman to ngayon adlaw pa miyara man dira nga nag baligya lang kuno to ano kinamos. Diretso man dira sa kay sa Pampod Action Mar kadto sa may Silay dakpan sang Coast Guard tigin papuli gito balik sila ginalinana kay ti wala ginapahanugutan. Dalang ginamos. Ang ginamos. Oo. Ano yung ginamos? Bili na tuguro. Nagkaraubos sa tuguro to sunod sa saging pangdulungan to nila to. No, tigin ko man ato sa statement mismo tigin pamatian man ato kina ang mensahe ni Kapitan Jojo Sommelier sa Barangay Mambulak kay tinakadtom sa kay Action Mar katag sa mensahe sa mga pumuloy sa Kapitan Sommelier. Siyempre, ang Dakutan Dako is part of Barangay Mambulak, hindi ba? Why galing ko kamalibutan nga may-ari ni nga nagareklamo diri o ano, parte sa iyasang ano ni Benos. Di, karon lang ko nga po yung tawagan nga may-ari diri ko nagareklamo, parte na. Di ko kadibuhin na sila kabalo na, pas nakabalo sa akon ba?
No? So, ang mambal ko bilang opisyal sa barangay, well, abot sa kay Mayor, ya kay natural lang gina nga ang aton nga support ara daya tani sa ditapang kabilugan sa Silainon. Hindi mo na siya pwede nga ihatag itagaan ka mo sang malain nga masakit, dalaan mo di masakit. Di ba? May salig magkamo sa amon. Hindi man ko may salig magkamo sa akon. Oo, gani, damo, salamat sa dira. Pero ang pamangkot namon, nga ang pamangkot ko da, nga nag-aayo kami nga maintindihan nyo bala, no, ang iniya proseso lang ni siya mo, isa ka proseso, kay kung nakabalo ko antes, nagkanto na ko di una, explicar, tani, dire, no? Nga parte dire, hindi niya masakiton ang dalon dire kung kabalo ko. Kay pagkabalo ko nga, asas mo, sulat nyo ay kalapot sa akon. Kaya napadialysis man ko sa kapon mo, schedule ko. So, karon, arad ang sulat ninyo sa barangay at Tukina, dala ni Raquel. Di sa una-una ko, nga paitindi ni ko ay tagatakutan, nga paitindi guro sa tagatakutan, masakit ang dalon dito ay mga PUI. Yun ang may mga signs and symptoms na bala. While yung maintindihan nga ang dalon diriya, ang nakaagi na kwarantina sa lain nga lugar ng mga Silainon. Sa pagpayag na ni Kapitan Jose Melier sa barangay Bambulak sa sunod mismo naman sang Silay. So, kung inaintindihan na ito dito, ito na mo kinagtok sa Martula, laga ng social distancing Naton maligar kay amo gitong sitwasyon sa lugar kay na ng pag-angkop na sa tanan ng naintindihan nila kag suportahan nila ang plano sa lokal nga panguluhan sa syudad naman sa Silay imo ni na quarantine area ang isa dra ka pension house ang zona Marlon. Bayo na akson dyan nga mas temprano, kag way na ginhulat ba lang nga nag-abot, amo pa pagreklamo sa mga residente, mas mayo na katemprano pa nagka-incendi na sila. Amo na akson Marlon, inoy damo totoo sa Norman Gabilan sa Tanandra nga nagapamati. So hopefully, ang nagtambong kay na dikto, mga nagpulo pamangkot kay Mayor, tagang iba nila nga mga question na tagaan gidismo sang mga opisyalis sang syudad sang Silay Action Mar, no? Nasa dato kay lawyer versus lawyer Nagwa-action Mar do debatihan digtong lugar. Kay may tiglawas ganito mga pumuloy sang sitio Dakotandra nga bugada man ang iya na ka-istorya to kay nakagdo ng debate mo sila ang city administrator man sang Silay nga I think si Attorney Davila, no? Sama to kayo na, dumayo man istoryanin nila kahit abogado nag-istoryanin action man, no? Dahil yung magkakso naman na nga to naman yung balita kagabi na ko ng sitwasyon sa palibot ng surat ka namin sa aton panyempo, may mga bituon sa kalangitan, ang bulang sa nagsanag. Tapos supermoon mong sumunga buta nga, pwede kabilog ni kag pwede kasanag sa bulan. Kagabi mo na, full moon man siya? Kagabi, action mar, amo ni oras do yellow bala. Kung yung puti-puti, action mar. May patimaan na. Gani, ang baga ni action pa pang Nixon ko sa mga kabukiran kani magkaumahan namin ilagulagaw kay do kanami plus ang aura sang aton nga palibot mga kakson. Nanayon na pinakauling sa sitwasyon mga barita nga natibon sang paturo sa aton nga pagpangalagad. Ang lamang nga gabi mga kakson, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa banatian sa aton lawas. Ang paguyang ko ng pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon. Ang hindi irregular nga pagpagwa sang higko sa aton lawas ang may dako nga papel pagubas ang aton immune function ang dapat timuon simple lamang mga kakson. Pagsagon kagpasan nyo ko ng inyo naman immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber to Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado ng FDA Philippines. Sagod malikawan nga magmasakit ka mo dara sa may tinain ninyo, especially kung pertikramos sa nakaon ninyo o kung ang pagtapos sa kaon tindog ko mo doon ba sa appendicitis o kung may maunod parang tinain tinluan ni na gilayon kamo makakso nagagamit sa Super Fiber. Ini mismo mahimo makala sa mga klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa GS7 Building tupad kinamaw sa DHL tabla sa tukasan Darangalo kag Burgos Lacson surad sang Bacolod. Rekta sa Batrol ang taglibot sa Bacolod Lacson John Diaz na sa Bacolod Lacson sa Bacolod Lacson Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sige, buwan-buinantang monitor sa ato sa live stream kay 3 minutos na labilin sa ato sa pagpangalagad kay Alex Alpha Beto araman si Marky Paller mayong gabi
Inday Blaza, Toto Aaron Lavaro, Sarah Jen Camacho Peo, arama si Fredji Gay, Jade Narciso, Jonalyn Radoka Iskisa, great lang nga ako nanay, kagatatay nga pamatigid sa si mo, Arsenio Radok, kag Rowena Radok sa nga Parok Ibos, Barangay Tapi, Solid Action Radio, Ana Andrea Famoso, James Philip Espinosa, Kaalim, Tamyaw Lola ko Edith, kag si Andy Gamonitor, Permi Action Radio. Jonah Lin, si Balia Peneda, Allen Trasa Porto. Ewan, buhay si Sir, mayong gabi action, Sir. Mayong gabi makunong kay action Eric Magbanwa. Dan Sharing from Germany. Anthony Jones Avilio Siblano, Inayuan Kawayan. Eva Torre, wasing from Barangay RSB La Carlota City. Karkarmana ay patamyaw ko bata ko si Carl, hinablo si Jewel Bailon, Jewel Sofia sa Binalbagan. Good evening from La Casillana with my mother, Marky Paler. Si Gabi Hipilga, tamyaw Force Multiplier, ang Strikers Group, kay monitor sila sa Axo Radio led by Rico Isclabanan. Novia Valencia Sobaldo, monitor kami sa Barangay 6, si Mama ko Titing Valencia, si kay King Lance, Kiesa Zian, Matthew Sobaldo, pamatigid perme. Araman si Romel Tibon, Great ko Family Tibon sa Bocalan, La Carlota City, Dord Tibon, what's now, okay? Lani Tolentino, Merilo Catinoy, si Annalyn Mirasol, Elizabeth Malaka Gamala, Helen Barcoma, Elizabeth Malaka Gamala, Malaka Family, God bless, okay? Si Toto Prince dara sa Tangob, tulog na na. John J. Pasagi, mayong gabi, watching live from Masipala City. Marcelo Toledano, Action Marlon, Ariladio po na sawa ko pamati si mo, Marcelo Toledano. Alicia Padilla C, Action Radio watching from Kuwait, curfew kami dito, 24 hours, May 10 to May 30. Masubo-subo mo ni sa Kuwait ba? Curfew, 24 hours, May 10 to May 30. But sa lingunti, hindi kagwa balay Mamo lockdown. Grabe no, masubo no, way mahimo dapat patihon to sabang ang mando sa ato sa gobyerno. Ging Alib, watching live dari sa Country Homes. Jocelyn Libo on Dispoho. O kanamo pa ba? Jomi Bagong Abeliana. Kaya pati kami sabong sambata ko nga si Janine Jolay ini dari sa Silay. Jolain or Jolay ini dari sa Silay. Si Smile Lopez Robles. Tamyaw lang kuda kay Ramon Robles kaya pamatigid adlaw-adlaw. Sa 125 nga monitor sa ato sa nga live stream, salamat kita. Reynan Magkila Modisto, action from Paranaque, okay. Gilaran Salanap Nursey, ang ganda talaga ng boses mo, good evening. Salamat kay Gilaran Salanap Nursey, salamat kita. Billy Edward Loxin, good evening from Dos Hermanas Talisay City. Robert Rosme, thank you. Novi Valencia Sobaldo. Ray Jantan Villalon from Manapl. Andrew Benedicto. Ngayong gabi kay Dr. Jojo Anlap. Ariliano Adion watching from Mansilingan. Great lang kay Irene Adion. Dennis Gravina. Good evening, DJ Marlon. Kahambal ni Dennis Gravina ko no. Salamat, Dennis. Rose Verdiflor. At sa Martamiao Family Biboso sang Victoria City, mayong gabi. Alas 10:31 Action Radio Philippines Standard Time sa piyak na to sa communication. Ari ko di sa Teletek mati si mo, Sir Godiv. Sino ini? Aras Teletek, kapamati. Sige, taran-taranda nga mga taga-Teletek. Mayo lang sa nga gab-idra. 10:42 Action Radio Philippines Standard Time. Standby ha, mabalik pa kita pagkatapos lamang sa di. Ang balitang ito ay hatid sa... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
para sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Sige, boso-boson tanang acknowledge na niya. Ang gamanitor sa ito sa live stream. Leia Cordero from Mansilingan, Robe Lee Haviliana Prado from Murcia, Biboy Peroy, Dennis Gravina, kag family Lucario and the Gravina family. Kenneth Valencia, aramang gamanitor sa bahin tira sang Teletec no si Roy Gliar, ang gamanitor. Alas 10:40 Aksyon Radio Philippines Standard Time, inyo palatuntunan Aksyon Night Patrol, magatakop naman temporaryo. Buwas Sabado magabalik ang ininga palatuntunan las 9, tubto alas 10:30 with Aksyon Eric Magbanwa. Ato nangin katuwang ang ato sa mga action unit reporter sa bayan sang News Center, Action ang Defensor, sa patrol na ito Action John Diaz with Action Dixon Tahom. There is a technical control, Action Henry Espulgar with Action J.M. Baikin. Ako naman, Action Marlon Hervaya, nagabilin sang Sweet Dreams, kag bayong gabi. Good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.